Innaha lazzatun. Nyoe hinan. La nihayata laha. Li'annal uluma la nihayata laha wa la muzahamata fiha. Li'annal ma'lumati tattabi'u lit-tullabi wa in kasaru. Bal isti'nasul alimi yazidu bikasrati syurakaihi. Idza kana yaqsudu bil ilmil ilma duna hadzin minad dunya wa riasatiha. Fa innad dunya hiyallati tadhiqu 'indal muzahamah. Wa ammal ladzatul aqliyatu fala tadhiqu bil muzahamati bal tazdadu si'atan bikasratit tullabi. Nyang ka lheueh dilikot hana tateupeue lé, dua boh wajah payah teubiet. Meunyoe geutanyoe bak posisi nyang keupeuet, iktikeuet sah mazhab keulompok nyang keupeuet, Imam Ghazali geumarit bacut ngon geutanyoe dalam posisi geutanyoe jahil dan paneuk akai. Nyang peurtama, iktikeuet geutanyoe teuntang beunarnya keulompok nyang keupeuet kon ubé buet dan kon mudah dan hana dalil nyang han mungken teusalah. Meunyoe geutanyoe na keumungkinan dalam pikeran geutanyoe teuntang beunar keulompok mayoritas ulama dan teuntang iktikeuet nyang lagée nyan teusalah, geutanyoe meusapat deungon keulompok nyang keulhée. Alasan nyang keudua, keulompok nyang keulhée, keulompok nyang lhée, nyang kon nyang keulhée, keulompok nyang lhée, nyang kon nyang peurtama, karena nyang beutôi nyang peurtama sa, dua, lhée, peuet nyan hana beutôi. Keulompok nyang lhée, walaupun awaknyan diingkar keubahagiaan ukhrawiyah, bahagia lheueh maté, bangkét, syurga dan neuraka. Syurga nyan hana. Namun, keubahagiaan donya hana diingkar. Paleng tinggi keubahagiaan di donya mulia. Mulia, keuramat, nyan ka habéh ren. Lheueh nyan keukuasaan, lheueh nyan hana susah dan apoh apa, meunan laju teujeumah jih. Susah dan apoh apa. Dalam keuadaan rahah peue nyang gét makna nyan? Seunang, happy, happy. Dan surur. Hana meukaleueng sapeue lam udeb tanyoe, bebas. Nyoe pih han diperoleh kemenangan sidroe ureuëng dengan ka lagée nyan udeb dunia yang tasingkat dengan sa'adah dunyawiyah, hana lepas daripada ilmu dan amal. Meuikat dengan ilmu, karena kemuliaan ilmu hana habéh-habéh. Karena hana pemecatan dan pembatalan. Meunyoe pemimpin, pangkat nyan bisa dimuslah. Paling teuga pensiun. Pensiun, hana lé kerja. Tentang kelazatan sidroe ureuëng alim, bidang ilmunya nyan hana teuthom. Leubeh-leubeh lom apabila na kemuskilan dalam ilmu ataupun dalam pemerintahan, dalam atu nanggroe, ék geupeuglah. Peue lom meunyoe berkenaan dengan alam langét, alam bumoe dan masalah ketuhanan. Meunyoe tanyoe kheun iktikad, nyan hana dapat dijelaskan atau mengerti kecuali ureuëng nyang ka geurasa lazat pleuh kemuskilan. Kemudian bahwa sungguhnya kelazatan ilmu itu tidak ada penghabisan baginya. Sampai mati gitu. Nyoe na ileumèe, na amal, lazat lam kubu, lazat watèe sakratul maut, hana sengsara, hana sakét. Maka na cerita ureuëng nyang hadapi ureuëng maté, hana jiteupeue ka maté. Karena keu lagèe Cina, lagèe Cina meulawan, na nyang rhot u teumpat éh dan digunci kama, itinggai sidroe inan. Enteuk geutanyoe meunyoe tatem klik ubé péng, ka maté nyan, iklik geutanyoe meunyoe peureulèe péng keu kupi, tamong keunan jak klik, jok péng. Lazat ilmu hana habéh. Dan hana soe meuseunoh pada lazat ilmu. Sidroe ureuëng ka na ileumèe, meunyoe basa geutanyoe takheun ka malém. Nyan hana ureuëng jak reupah malém gobnyan. Teutap keudroe geuh inan. Ureuëng laén jimita keudroe malém keu jak reupah malém teungku nyoe. Muphom kan? Karena sesuatu yang maklum mengikut ia bagi pelajar. Makin le ureuëng jak beuet, makin le geuteupeue keudroe geuh. Kon yue ata guru. Karena beda ngon péng ileumèe, meunyoe péng tapi keu gob yue. Nyoe yue, na muphom yue mandum berkurang. Karena na daerah enteuk nyang kon lagèe nan nyan bahasa. Sedangkan ilmu hana berkurang, bahkan bertambah, leubeh-leubeh lom meunyoe na murid nyang carông. Nyang keujih, geutanyoe bèk susah watèe na murid nyang carông. Teumasok lôn susah lôn jameun kuat that teumanyong. Nyang murid bangai hana teupeue, "Sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir." Aman. Tapi tanyoe meutamah bangai tu. Taseumeubeuet na, tapi kan meutamah carông, meutamah bangai. Dan le perkembangan ilmu meunyoe tatem mutalaah. Karena di saat tamutalaah, timoh kemuskilan bak droe teuh. Tamita jawaban. Taseumeubeuet meunyoe na murid carông, timoh lom kemuskilan bak murid carông. Ha. Meutamah di ateueh meutamah, meunyoe kheun ureuëng tuha, meutamah klah di ateueh tubueng, meutamah rum di ateueh mata. Kong parang nyang lagée nyan. Geuparang meunyoe hana tapakée klah, geuikat ngon awi, óh beukah-beukah ju jih rhot. Nyoe na tho peutheun, padahai ka beukah. Tapi itheun lé klah uroe. Tubông nyang bak ulée parang kana beusoe ikeue jih, jih gohlom trok bak parang. Nyan tubông. Lheueh tubông na klah lom, ya, awi. Ha, kan? Meutamah rum di ateueh mata, nyan nampom lom. Nyan sang itimam untuk beukamal bait. Karena meunyoe bak mata pih na rum, nyan ka kon. Hék dasar macam tajam. Nyang namanya rum payah mé bak pandé, ipéh lom ipeulipéh. Nyan na nyang lagée nyan istilah syair untuk kamaliyah, keu peusempurna bait. Keunan lam bait nahu, bait mantek nyang hana surah inan untuk peuantok mantong nyan meunyoe nyoe meunan. Jadi, yang tertuntut maklumat yang dicari dengan ilmu nyan ikut santri. Artinya, kan yue ata gurée, peue nyang jiteupeue lé murid nyan ata droe. Cuma bék tuwoh, peutuwoh guru. Nyan nyang geuhon kan? Nyan nyang geuhon. Mandum keuleubihan sidroe murid nyan bék tuwoe ata gurée. Dah na lakée péng nyan nyang hayeue dayah. Ata gurée itreun keu geutanyoe, tapi hana yue ata gurée, berarti ilmu yang hasil bagi murid tattabi'u litulab. Maklumat itu nyan kan maklumat pengumuman tu, sesuatu yang takluk ilmu bagi murid, ikut murid. Hasil dia sendiri. Cuma guru bimbingan. Kan hidayah, bimbingan mantong. Lheueh nyan até keu droeneuh murid, nyan ata droeneuh ka talông. Cuma hanjeuet tuwoe keu gurée. Makna hanjeuet tuwoe keu gurée kon seudeukah, bék salah lom teuk. Seudeukah adak hana peue, cuma lôn tanda. Nyan satu hal nyang jih keudroe lam até ureuëng. Kan hana dayah nyang geupatok seudeukah. Nyang lôn patok hinoe nyan nak teubiasa, kareuna meunyoe hana, hana aju. Sabat saleh. Nyan patokan keu gura-gura mantong, keu leubeh buet. Hana itamong dalam peraturan dayah. Wa in kasaru, kan? Walaupun banyak mereka itu tulab, itanyoe 3000 nyan ka tapeublat, nyan tabileueng hana trok. Tapi watée peugah bak ureuëng, teutap dibulatkan laju. Na 2200. Padub murid keumudi 3000. Bak keu 3000 nyan mangat. Rot ureuëng inong pih 3000, jadi semuanya 6000. Untuk istighfar juga. Salah. Watée seumayang muka nyan tu istighfar juga. Karena pernah na tom tabileueng dia. Dari jameun, jameun keu jameun, peubulat. Wartoh, wartoh ju peugah. Tamna gitu. Karena hana tiep uroe tahitong. Bahkan merasa jinak ureuëng yang berilmu bertambah dengan banyak orang yang sebanding dengannya. Ureuëng alim watée ka ramé, rasa jinak óh meusapat. Bahkan meunyoe saboh gurée nyan lagée adoe dun watée meusapat. Itu meusapat lôn ngon Walid Nu, kamoe bandua beuet bak abon, lagée adik kakak kheun awak Jawa. Geutanyoe meunyoe mubayangkan inong saboh, agam saboh kan? Tapi awaknyan gura, agam bandua pih adik kakak. Ka meunan basa gob. Lalu nyan, dari tingkat kamoe nyang beuet bak abon, saboh nèk lom keu Abuya Muda Wali. Jadi meurumpok ngon ureuëng dayah laén, tapi nyang sama prinsip dengan abon, nyang kait lom. Karena na nyang beda. Meuri laju. Walaupun ureuëng nyan geupeugah droe geubeuet di Darussalam Labuhan Haji, nyoe laén bawaan gobnyan dengan almarhum abon, sangat terikat hati. Kalau cerita baru-baru nyang nawe-nawe, nyang pahareuem rukok, abon bukon rukok, nah, inan laju. Bék lé laén. Na nyang woe di Labuhan Haji geupeuhareuem rukok trok bak tingkat na rukok langkeh rhot bakong han sah seumayang. Najih. Karena watée geupula phon bak bakong, ijak toh inyak Iblih. Jadi lantak inoe ôn bakong najih. Pungo. Hana waras. Adak kon inyak Iblih, inyak geutanyoe tatu hana najih. Mantong udeb Abu Langkawi, bék enteuk sulet lôn. Di likot Balai Beuton Awai, na lhô lé beukas mon bacut geupula tomat. Oh beungoh hana geujak toh iek keunoe bak. Aboh tu nyoe hana WC lé tanyoe. Na aneuk miet nyang ék idong tu keunoe hana meupat toh iek. Nyan keuh nan susah meukusi teumpat antara masjid dengan dayah. Nyoe hana teumpat toh iek lé dah. Nyang susah lom meunyoe trok jamé. Meunyoe keubeutulan awak piket pih keudroe jih pih hai teumpat toh iek. Mau pipis keu tamu. Ingat pi bangsa Indonesia geumarit. Pipis. Tingat jih keudè engkau payeh. Engkau payeh nyang geubalot lima ngon ôn kan? Enggak ada di sini ya. Tunggu saja waktu makan nanti. Itu pun kalau ada. Padahai pipis ngon pepes. Ya, kan bacut tagai laén bari. Wa in kasaru. Murid walaupun banyak hana gadôh ileumé guru, bahkan meutamah, karena masing-masing murid, watée ka jeuet ibeuet kon ata guru. Nyan ka abéh paneuk, adoh paneuk lé. Murid, ka jeuet ibeuet nyan kon atra guru, atra droe. Cuma guru membimbing, maka ladôm jeuet, ladôm han jeuet. Sabab keu atra guru, meunyoe atra guru geupeutreun jeuet mandum. Nyoe kan? Ya jeuet meunan tu. Ada han jeuet pi kata surah jeuet. Bahkan meujinak ureuëng alim meutamah deungon le syuraka. Nyan syuraka kan kongsi bak meukat, syuraka bak ilmu. Sama-sama ureuëng malem. Matem le ureuëng malem neukalon deungon jinoe ka ramé, oh, geupeugah seminar di Paya Basi, nyang peukiban keudeh, meunyoe taikuti. Ladôm sapo keubijakan bak baca kitab. Na 10 hana saban. Walid Nuh saboh model droe geuh, Abi Ja'far saboh model droe, Abu Manan saboh model droe. Jadi, hana meuseunoh carông lagée carông droe maséng-maséng keunong pembahasan tentang saboh masalah. Cuma nyan hana rôh lôn. Hana rôh lôn. Jinoe susah. Watée undangan seminar hana lôn jak, pesta aneuk pih hana lôn jak, nyoe ka musibah. Nyoe pih susah bak lôn jak, lôn sakét. Tapi sakét lôn hana leumah. Ka hana teupeu droe sakét. Pane na droe sakét lôn bak droe. Bak droe lôn sakét. Cuma karena yang namanya seumeubeuet jeuet keu ubat bagi lôn, teutap lôn raéh. Nyang ka habéh Aceh, ha. Lôn raéh. Raéh nyang keu tempuh kesukaran. Padahai sukar. Taéh pih han teungeut geutanyoe sakét. Keu enggak lagée nyoe pet-pet binoe kan. Nyan kait. Baru mangat ramé ureuëng alim apabila ada ia ureuëng alim dikasat dengan ilmu akan ilmu. Bak geujak beuet kan ka beutôi. Padub boh kasat geutanyoe jak beuet. Nyang peurtama, peugadôh jahé bak droe. Nyang keudua, peugadôh jahé bak ureuëng laén. Nyan dikeue. Nyang likot bék tanyong. Hai. Meunyoe ka beutôi niet, nyang likot bék tanyong. Teuma neu-eu mantong bak lôn. Di mana? Ikeue beutôi, meunyoe hana beutôi nyang ka lheueh likot, jinoe pih jeuet, walaupun ka 15 thon ditaya. Na tuléh kan? Jeuet peubeutôi niet. Meunyoe uroe jih niet hana beutôi. Nyoe baru hana meurasa linglung watée ramé teungku. Meunyoe kasat deungon ilmu, ilmu tok, kon jatah daripada dunia dan kepemimpinan dunia. Kon mita kaya, kon mita pangkat. Tapi trok. Meunyoe ka beutôi niet, kaya, pangkat, trok. Cuma beda jih, pangkat lôn hana meutipék hinoe, kon lagée camat, bupati. Teuh dali lôn na pangkat, ubena awak rayeuk nyang lam agama nyan trok. TNI, polisi, BSI. Ka jeuet. Deuh hana. Cuma sagoe deuh ngon hana deuh, meunyoe deuh, ihue keunoe, ihue keudeh, ipakat keunoe, ipakat keudeh. Nyan watée keuneuk peurayeuk geutanyoe. Nyan hana talakée, bék neupike droe talakée hana. Dari Jakarta trok keunoe kantô. Ada pu tumus, pu tumus ketua umum tampung pu nani. Ka keutrok keunoe. Nyan hadzid dunya. Meunyoe watée tuntut ilmu, jroh niet dan kasat, ileumé meurumpok dunia, itu tetapi bék niet untuk dunia. Jeuet lôn cok contoh almarhum Abu Keumala. Sidroe ureuëng tu'oh sagai, hana peugah. Lagée ureuëng mé moto. Ureuëng mé moto di ateueh jalan abée, droeneuh hana neuteumurasa. Ilôn rumoh lôn di Keurukoh, jalan ma abée, jinoe barô na aspal. Maken teuga tagah tapeuplueng moto, maken le abée. Nyan abée dunia. Gaih laju. Ho nyan ijak, teutap abée nyan dilet. Takheun dilet, padahai kan ibeudôh laén. Tapi bak tapeugah, lagée nyan laju tapeugah. Nyan donya. Teugon gaih laju, maken tajam tapeuplueng moto, maken le abée dikeue. Tapi bék kalon-kalon u likot. Meunyoe kalon u likot, mubalek moto. Nyan filsafat almarhum Abu Keumala. Meunan keuh geutanyoe tuntut ileumé, keu ileumé trok tapike, bék pike keu dunia. Nyan dunia na keudroe. Keunyataan kalon bak lôn. Nyan hana payah surat sabab. Karena lôn, walau droeneuh hana neuakui, além. Soe peugah? Imam Ghazali. Pakon tahu ilée. Keu lôn pih hanjeuet lôn peugah, surah kitab pih hanjeuet. Tak woe keudeh lagée nyan. Hana aku lé droeneuh, Imam Ghazali ka geutuléh. Al-alim yazidu bi kasrati syurakaih. Kait watée jak beuet mita ileumé bék keu dunia, tapi tok keu ileumé. Lagée bunoe, menghilangkan kejahilan bak droe dan ureuëng laén. Meunan kan? Tuléh lam kitab Ta'lim Alim. Pakon ileumèe lagèe nyan? Karena dunia, dianya dunia itu yang jadi sempit ketika muzahamah. Muzahamah nyan meuseunoh, meusak-sak, ka ramé PT. Jameun watèe cok blang pulo di gampông lôn, ureueng han geutuho mè péng, hantom geu-eu péng lagèe nyan. Cukup le, hingga hana mampu bloe ladôm, jak bloe Honda bekas. Karena Honda baru di Medan baru na, di Aleur, Lhokseumawe hana. Bloe teuk Honda bekas. Tapakèk nyang bermesin tapi bekas, lhèe uroe, peuet uroe gèt, nyan ka na nyang reuleuh. Lôn ka sép peungalaman lôn meumoto. Karena Honda baru moto. Honda baru lôn bloe. Moto phon baru, tapi Zebra pickup. Ipeukaru lôn watèe lôn woe gampông. Karena ngon idéh ka ié moto sedan. Moto pickup kan moto barang. Itanyoe meudagang, tanyoe teungku, asai ka na meusén ka jeuet ilèe. Bèk phon kon gohlom taduek ka tanyong. Ikheun watèe trok ka lôn dong, meuntreun, na jadèh na ék u Seumirah, na barang bacut. Nyan sakét bak ujong boh keudéh sakét. Nyang mangat tatrom jih. Sang han lôn teumé peubloe lé. Na di Aleur moto beukah di Panggôi lé hidup ngon lôn mè moto nyang keudéh, lôn tanyong, na nyang meububong saboh bak lé lagèe nyoe. Ipike moto barang. Keubeutulan na Suzuki Carry. Ka jeuet ngon lôn. Aléh padub kira ka tueng laju. Oh, lôn puwoe nyan roh karoseri bandum manyang dan na AC, jareueng that moto minibus nyan pakai AC. Peue kheun, neujak mè ureueng sakét nyoe. Oh, man. Jadi, hana piôh-piôh bala nyan. Ka gèt, minibus teuma manyang bacut, ka lagèe hana meusaboh inoe. Nyan khusus ikirém keu lôn watèe nyan. Hi ambulan, cuma hana lampu ya tu. Ka ya, yue cok ureueng sakét, ka pikiran lôn. Peubloe, bloe Corolla mirah. Nyan baru aman. Rupanya kendaraan geutanyoe teungku hanjeuet beurangkaho. Nyan hana jipeukaru lé. Karena ijih pih Corolla cit pakai, cuma manyang thon sithon, ilôn 82, ijih 83. Aman. Nyan cukup trép pih, nyan pih watèe lôn bloe phon pha manok hana gèt lé. Nan teupat iduek pha manok bak setir yue. Watèe taputa-puta nyoe hidéh meuputa. Ka meugeudeuh-geudeuh watèe tajak. Cok cit. U Bireuen tamong bengke, gantoe nyan ilèe nyan baru mulus. Nyan trok u Medan, supir jameun ayah Cek Trum. Adak dum ék malém pih jeuet jih, supir lôn jameun. Jinoe grup-grup laju hana masalah. Dan buet meukat manok. Manok jeuet geupeugah keu paja, nyan dum cara. Karena man yang ihtada ila sairul ulum, peue man inan. Man tabahhara fi ilmin ihtada bihi ila sairil ulum. Ureueng nyang ka meulaôt-laôt dalam saboh bidang ilmu, pasti jaminan Nabi terpetunjuk kepada ilmu yang lain. Inoe, manok ka jeuet geupeugah keu paja. Dah na geumak keudroe lé tinggai telepon henteng. Tadik Dunia nyoe sempit ketika na ureuëng laén nyang menginginkan lagée nyang geutanyoe miliki. PT bunoe. 50 boh leubeh, CV, PT, keurukuh. Nyang peugét nyan ka ureuëng carông. Awak hantom eu péng barokon. Kali nyan kai bayeue yum tanoh, yum rumoh, toho mé péng lé. Jép kupi u Lhok. Hana keurukuh jép kupi. Keudè kupi Atra i Lhok. Mandum abéh. Na lé padum thon abéh Honda payah kubloe. Nyan jép kupi hana lé u Lhok, ka bak simpang peue inan, peue na nyan. Watée ka ramé ureuëng nyang meuheuet, geutanyoe tersingkir, meunan jeuet sang ibarat meunyoe kekayaan dunia. Adapun lazat akliyah, nyoe ka geutuka ilmu. Lazat akliyah, ilmu, maka han sempit dengan muzahamah, dengan meuseunoh lé ureuëng nyang ingin. Bahkan bunoe likot, dengan lé ureuëng berilmu menjadi pui. Itu meunan rajin diingat. Meunyoe sidroe sagai ureuëng além, 10 boh masalah nyang geubahas, ban 10 beutôi nyan. Nyoe 10 ureuëng sama-sama sagai baca kitab. Keu na tadroe pih. Cuma hék bak geuseutôt lam kitab nyang keunong gobnyan bahas. Trok keunan baca kitab. Lheueh nyan pajoh bu, jieb ié, woe. Hasil, soe nyang na deungoe? Peue deungoe? Walid nyoe cakap that. Ék geupeukhé ureuëng ban panyang rot. Ka habéh. Ka habéh kesimpulan. Maka, geutanyoe bék tapeugah lé, karena ka geupeugah di dayah-dayah nyang laén. Nyoe geutanyoe payah tapike keu depan. Peue acara tapeugah watée hol. Bék kosong that pih. Tapi, beumeulaén dari nyang ka pernah geupeugah. Karena dayah geutanyoe sebagai percontohan. Karena lôn kalon peue nyang tapeugah bak geutanyoe teutap na ureuëng ikot. Ya. Bal tazdad si'atan bi kasrati tulab, tetapi meunyoe lazat akliyah, yaitu ilmu, bertambah-tambah luas dengan banyaknya santri. Makin ramé ureuëng jak beuet, iéleumé meutamah, cuma nyang han item meutamah bilék. Payah tapeugah nyang keu rot nan resiko meutamah ureuëng. Kemudian beserta bahwa sungguhnya ilmu kelazatan akliyah lebih sempurna, nyan bék aufi. Sempurna lazat di sisi siman yang telah berjinak nyaman dengan lazat akliyah. Fahiya adwamuha. Lazat akliyah itu sangat berkekalan. Bunoe di ateueh na geumeuceukeut lazat ilmu lebih sempurna memandang atau banding dengan lazat dunia. Jinoe adwam. Lheueh sempurna lazat hana habéh-habéh. Nyan lazat ilmu. Meunyoe bahasa tanyoe jeuet takheun dibawa mati laju. Meunyoe harta hana, tinggai bak sot dimubake ahli waréh. Nyoe ilmu iseutôt. Ureuëng maté bunoe nyang na iéleumé trok keudeh geumeudawa ngon Malik Mungkar wa Nakir. "Wa man rabbuka?" Peue ma geutanyoe. Ya, tu Sibawaihi, ya. Ha, ya, ya. Ka jeuet keunan contoh saboh. Nanti contoh lôn sabe keunan lôn gohlom maté, hana peugah. Sibawaihi, "Wa man rabbuka?" Peue ma geutanyoe. Bak kée le that ma, manok pih na. Mayeuek pih na, mabit pih na kan. Malaikat lalu. Dua bak Allah, geujak lapor. Hana sé ureuëng maté nyan, kutanyong man rabbuka, geutanyong bak kée peue ma. Jaweueb droe nyan, tapike tanyong malaikat kan jeuet keunahu ka? Hana. Contoh saboh tu, hana peue le that. Pakon adwam? Nikmat ilmu itu berkekalan dibawa mati. Karena yang memberi nikmat dengan ilmu itu atasnya seseorang itulah Allah Ta'ala dan malaikat. Nyang plè nikmat ilmu Allah Ta'ala dan malaikat, kan guru, guru bimbing. Lôn peurunoe droe lagèe uroe nyoe laju. Malém droe na ta lôn peurunoe idéh. Malaikat dan Allah dan malaikat. Tapi bèk tuwoe keu lôn. Na peugah tuwoe tu. Na apai lagèe nyan laju Allah malaikat, Allah malaikat bi ilmu. Lôn hana tho ingat. Tapi bacut sagai bak lôn bimbingan, irsyad, dengan tapeubeuet, tabimbing, tapeugah nyang gèt, tapeugah nyang hana gèt, peutunyok dari Imam Ghazali. Nyan keuh keunoe peuna Fatihah teuga-ga, keu lôn mantong. Nyang jeuet dalam cara membaca Fatihah ila sahibit tariqah wa ahlil silsilah. Fatihah bak sijuek moto na lagèe nyan. Fatihah bak phôn kitab na lagèe nyan. Meunyoe jeuet tu, mana jeuet ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Hana jeuet kiban bukan. Meunyoe ureueng jeuet panyang, trép, mop, mop, mop. Geutanyoe hana tanyong-tanyong, buat atra mop, mop nyan, han jeuet tu. Ila sahibit tariqah wa ahli silsilah. Nyan ka ilop mandum. Walakin inda ikbabihi ala talab. Nyang kalon, tetapi dawam ilmu, nikmat ilmu ketika gom droe seseorang di atas menuntut ilmu dan mengasing diri seseorang khusus untuk menuntut ilmu. Ikbab nyan meunyoe basa Aceh khok-khok. Muphom? Meunyoe gom droe muphom. Nyang ka na peurumoh. Muphom? Nyang lagèe nyan. Makna jih meuhabéh gom droe di ateueh tuntut ileumèe meuhabéh. Tajarrud, hana pikeran ho laén, fokus untuk menuntut ilmu. Nyang keujeuet teungoh tabeuet, bèk na meugawoe, meunyoe ka meugawoe piôh laju. Sapeue hana laén. Lam pikeran meukawen. Hana meukawen, neubeuet nyoe meukawen hana meurumpok. Beuet hana, hana 100% lé. Neuduek hinoe, neukhém hinoe, pikeran keu inong. Meunan cit pidi, nyan pidi, ya. Ka meupikeran keu meukat. Nyang aneuk-aneuk saudara laén ka ijak pulang sa, u Takengon, jak seutôt saudara nyang ka kaya, nyang meukat. Gobnyan mantong hinoe mudi. Nyan jeuet. Lanjut lé, jak aju keudeh. Karena malém han kaya pih tan teuk hinoe. Nyan na muwot-wot hinoe mantong. Muwot-wot, muwot-wot, peugadôh, peugadôh beungéh ateueh aneuk gob. Jeuet keu seksi jamaah. Padahai gobnyan teungoh meugawoe ulèe. Ka geuseupôt aneuk gob. Keunan ho peue keu lagèe nyan ruah, ruah beungéh. Maka ureueng watèe lakèe idin bak lôn hana meusaboh nyang lôn peutheun seulama lôn jeuet keu peumimpin. Paleng lôn tanyong, peue idin meukawen, gèt. Teuma lôn tanyong sigoe bèk hana lôn marit meusikrek, padahai hana lôn peugah haba ilôn. Ureueng inong bak gampông. Blang keucrèn, paja acara tanggai lhèe, gèt. Abu meudoa keu lôn, gèt. Abu peumeu'ah keu lôn na lôn cu boh kini, gèt. Hana masalah. Hana lakèe bayeue boh kini. Ha, beurangkapeue mantong geulakèe idin, na nyang jak u Malaya. Cuma lôn tanyong sikrek, soe idéh, nyang geupeugah, bèk teuk trok keudéh ureueng tampung hana, muwot-wot, idrop. Nyan geujeuet lôn tanyong, soe ka geupeugah. Walaupun ilôn hana lôn turi. Ha, lakèe idin jak meukat, lakèe idin jak peuet kupi u Takengon, kupi gob, keu gata droe. Jeuet cit. Nyang penting beuna péng. Paleng-paleng lôn naseuhat, Nyoe lakée idin jak dayah laén, nyoe han ék neudong neuriwang lom keunoe. Nyoe 24 jeuem teubuka bagi droeneuh. Nyoe lakée jak minah. Karena le that ureuëng ibeungoh lé gob, hebat that beuet hideh. Inoe nyan na geubeukhém-beukhém tayong mantong, surat hana. Na beutôi? Nan bukét mantong hana surah, surah ilée, ilée surah baru takhém bék teungeut. Tsumma, ka lheueh nyan, walidzalika, karena harus gom droe bunoe, khom-khom bak mita iéleumé dan aséng droe khusus untuk iéleumé nyan fokus makna jih. Tidak engkau berdapat seorang yang mempunyai akal daripada pemimpin nanggroe, ulée sagoe nyan. Hai, ulée sagoe. Dan pemimpin di ateueh ulée sagoe, wali nanggroe. Nyoe na? Taikot awak nyoe ju. Ulée sagoe dan wali nanggroe. Kecuali padahai mereka itu dalam teumakot peumeucatan. Nyan hinan beda teungku dengan pemimpin. Teungku hana ya peumeucatan. Karena hana jabatan. Jeuet na? Nyang ya keu peumeucatan ureuëng nyang na jabatan. Karena nyang na jabatan na atasan. Kerja tidak becus untuk atasan, hana pro keu atasan, dipecat. Ya, ka phon kon hana beutôi deh. Nyang geutanyoe na jabatan harus peue kheun bahasa inoe? Loyal. Lah, gohlom. Loyal keu pemimpin, nyan hana peue pike. Igese, igese ju. Nyan keuh, meunyoe ureuëng duek sebagai pemimpin, illa wa hum fi khaufil adli, tetap menanti satu masa dipecat. Uroe malam laju keudeh pikeran, "Pojai pecat, pojai pecat." Pulang hana loyal. Yatashawwafuna ila an yakuna azzuhum ka'izzil ulama. Merasa rindu kepada bahwa adalah mulia mereka itu pemimpin saban lagée mulia ulama. Teulah hawa lagée mulia ulama habéh-habéh. Ureuëng pemimpin lagée nyan cit, tapi hana. Nasi sudah menjadi bubur, tidak bisa mubalik. Gobnyan geujak sikula nak na pangkat, sidroe ngon gobnyan ijak beuet nak na iéleumé. Nyoe atra nyang geupeuroleh lé ureuëng além nyoe dihawa lé ureuëng nyang kana pangkat dan tidak akan pernah terjadi kecuali, ya, ureuëng malém dudoe geujak sikula. Tatanyong, tatanyong. Ata lôn malém phon. Lôn nyang peusikula ureuëng droeneuh. Nyang kana dasar. Bak ijak beuet kana dasar. Keumuliaan ilmu kana bak jih peulengkapan bacut. Karena meunyoe geutanyoe kana ilmu tok, ilmu agama, dalam pemerintahan hanjeuet taduek. Meunyoe kana sikula, ka jeuet taduek. Peue watée taduek geutanyoe ka beutôi that hana cit. Nyan neujaweueb keu ureuëng nyang mantong muskil lam ulée gobnyan dan hantom geujak tanyong bak lôn, pane glah teuma. Pakon Abu geupeugét sikula. Dan na rahasia antara lôn ngon Abon nyang hana geudeungoe lé alumni laén lam moto. Pakon Abon Tanjungan neuidin jak duek bak kantô urusan agama sebagai kepala kantô 8 thon maté dayah di Tanjungan. Tho peunteng dayah kan kantô urusan agama. Peue kah keunoe pun ukeue payah tapike kepala kantô urusan agama alumni dayah. Nyan langkeh lôn ilôn. Hana soe deungoe laén, dua lam moto. Abon supir lôn, lôn ureuëng mat péng rayeuk. Di keulileng duek, peuduek sapai ateueh moto pickup. Tapai keunoe, até hana. Saya buka kaca bandua, buka, wireuen. Jadi, pertanyaan yang mengganjal dalam pikiran lôn, itulah kesempatan lôn bertanya. Nyan jawaban. Peue makna? Ka peugah sikula nak carông awak nyoe nak jeuet jiduek bak kepala kantor urusan agama. Nyan hana meutuléh. Tapi karena saya ahli tafsir, bisa. Kenyang makna, karena meunyoe ijazah dayah, jak duek keu kepala kantor, hanjeuet. Hana sidroe ureuëng nyang na. Only one. Wahid faqat, Abon Tanjongan. Pakon? Dorongan daripada Abon Aziz dan Kanwil Abu Teungku Hasan Kuta Blang. Na ureuëng dekat, na ureuëng dekat soe peululus, padahai hanjeuet. Dan ijazah nyang geujok watée nyan lé Abon Tanjongan sanawiyah, bukon bustan. Karena di hideh nyang paleng tinggi ijazah Bustanul Muhaqqiqin, nyan reuta Abon Abu Tanoh Mirah. Abon Tanjongan na, tapi kon nyan nyang geujok, hana peureulée rayeuk that. Jeuet ijazah sanawiyah Darussalam Labuhan Haji. Lewat. Nyang geusidroe ureuëng. Jadi dum nan neu geupeutheun lé Abon 8 thon bak kantor urusan agama Abon Tanjongan, anco dayah. Gadôh laju ureuëng, hai, hana geuseumeubeuet, hana ka kon tu. Pane idang lom. Guru-guru jak seumeubeuet keu murit laén. Hana item jak dayah laén. Hingga hana membuka sih. Boleh saboh kona. Kurang. Nyang lagée nyan. Nyang keu nyan. Nyang lôn neuk peugah bunoe, geutanyoe ka lheueh tabeuet. Mahli ka tabeuet, ka taseumeubeuet lom, takuliah. Kuliah nyan nyang ubé buet sampingan, bukon tujuan utama. Tujuan utama beuet, ka jeuet keu guru, seumeubeuet kuliah sampingan, makna, mangat na label. Titel nyan label, supaya lulus takeureuja bak peumeurintah meunyoe peureulée. Nyan kait. Kon tajak bloe tanyoe, meunyoe ipeureulée. Ka dipeureulée sebagai penyuluh ilée, ai lakée jak ju. Meunyoe na seumeubeuet, tapi bék sampai tinggai seumeubeuet. Karena nyan nyang pokok. Nyan ka habéh teuntang ilmu. Karena mandum penjelasan di likot, oh, ujong meusangkot deungon ilmu dan amal. Meusangkot ilmu lagée nyan cara. Dan adapun amal, pakon didasari oleh amal baru tercapai lagée tujuan nyang ka di likot. Maka tidaklah kami kehendaki dengannya amal kecuali melatih keinginan nafsu dan membatasi sifat marah dan peuanco ini segala sifat yang buruk dalam hati, supaya jadi até mengatur bagi akal. Nyoe bék tuho-tuho, geutanyoe nyang tabeuet nyoe tasawuf. Hana gak peugah seumayang gak nyan, hana gak peugah puasa. Amal yang berkenaan dengan seumayang dan puasa fikih. Maka jelas, tidaklah kami ulama tasawuf menghendaki dengan amal kecuali melatih keinginan nafsu. Keudeh. Nafsu payah atu, payah latih, bék dijak lagée heuet droe. Dan dhabit ghadab, nyoe saboh cuntoh mantong geucok daripada soe tudong padum boh sifeuet brok lam até. Kon geutanyong padum boh bék jak lawamah jauh. Dengki nyang ka 10 ju bék tabileueng. Nyan mandum Taato. Teuh nyang jeuet, teuh nyang han jeuet. Karena nyoe cuntoh mantong saboh, na nyang geuthan, na nyang geuyue. Peue? Ghadab. Ghadab. Dipakai hadis. Kadang pih han jeuet. Man istughdiba falam yaghdab fahuwa keledai. Fahuwa himar. Agama geuyue beungéh. Han beungéh mantong, he, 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 daging. Keulidée kon ureuëng. Ureuëng agam laén nyang hana haleue ngon peurumoh geutanyoe ka ateueh pruet inong geutanyoe. Nyan agama tidak geubolehkan, payah tatrom agam nyan. Nyoe kon. Daging. Berarti nyan ka ureuëng keulidée. Jipajoh keulidée. Nah. Na dua, keulidée gampông han jeuet, keulidée kleuet jeuet. Nah, ni. Meunyan tatanyong hana teuingat. Meurumpok ngon baju aurat nyang jipajoh keulidée ka. Ikheun lé ureuëng, adanya 18 thon nyang mudi. Kok malée tu. Hai, kok malée tu. Bak na dua boh nok ngon inoe nyang hantar dia jaweueb barang gawa kan. Meulom kadang-kadang silap tu rupanya, lalu tapeugah keulidée gampông jeuet pajoh. Karena lam gampông iduek. Peue ka puléh. Ha, beungéh mantong kan mamandum han jeuet. Meunan cit laén-laén nyang sikureueng boh teuk. Jadi, ngon beuet barô glah. Meunyoe hana tabeuet, nyang tateupeue nyoe, tanyoe beungéh han jeuet. Oh na ureuëng peugah geuyue peubeungéh droe lagée cuntoh zat nyoe, hai lôb lé. Sama dengan, peue sama dengan Kon keulidée. Tanyoe meulintah lam pikeran, nyoe ka gadôh, hana jadi peugah lé. Nyang sering, meusulet, meuupat. Ingat nyan nyang geudeungoe bak ma guru jih hana jak beuet. Han geubi meusulet, han geubi meuupat. Troh teungku, teumasok lom. Ka fihi nau'ani. Meuupat na dua boh nok. Na meuupat nyang wajéb jeuet keu dakwah, yaitu ureuëng peubuet maksiet. Meunyoe tapeugah bak gob, boco rahsia gobnyan malée dan geutaubat. Nyan wajéb. Bukon lé hareuem. Meusulet lagée nyan cit. Na ureuëng iseutôt lé peurampok. Na taeu iplueng keunan. Trok peurampok, na neueu si pulan hôi plueng ka. Keudeh. Hanjeuet saleh inan. Meunyoe ureuëng nyang beuet bak ma geunoe geutanyoe ju keunan. Geupike saleh. Ha, nyang keu, nyang contoh mantong. Deungon peue glah ngon beuet. Ilmu dan amal. Dan nyang hai peugah lé ka geukoh ju bicahkan hana cocok, ya kan? Ka keu lagée nyan laju. Peubicah ini segala sifat nyang hana gét ban siploh jih supaya jadi nyang mengatur beri akal. Karena oh geuboh nafsu bak geutanyoe manusia, Geuhôi nafsu, sokah. Sokah nyang geutanyong lé Allah Taala. Kah, kah, kai, kai, ya. Kok brok jaweub. Geuhôi akal, geutanyong, sokah, sokah, hai droeneuh po, lôn hamba. Ha, bak jawaban ka gét. Jadi, yang namanya nafsu tukang pengaruh geutanyoe kepada kejahatan. Na teuingat peuet boh ureuëng nyan? Dunia. Syaitan na, insi, syaitan jinni, nafsu. Nyang keujeuet, pakon ureuëng maksiet, syaitan ka geuranti dalam buleuen Ramadhan. Karena tinggai lhée boh teuk. Nyoe lagée nyan cit. Meunyoe nafsu ka sanggob taatur, jih memberi bantuan kepada akal untuk mendorong seseorang kepada kebaikan. Tapi meunyoe nafsu hana ék taatur, nyoe dipeutalong akal. Diduek jih bak posisi akal. Sebenarnya akal koordinator. Tapi meunyoe akal ka talo, jiduek nafsu sebagai koordinator. Nyan hana peue tapakat jalan ke syurga, mereka akan jalan ke neraka. Ai ghaira mustauliyah alaih, tidak nafsu menguasai di atasnya akal. Nyan kawai surah. Membantu, memberitahu, tidak menjajah, menguasai, dan tidak menghinakan baginya akal pada mengatur segala hilah yang menyampaikan kepada menunai segala keinginan. Mustaskhirah, nafsu yang ka terkoordinir, mempermudahkan bagi seseorang, baginya akal, mempermudah ianya nafsu yang ka terkoordinir bagi akal pada mengatur hilah yang menyampaikan kepada menunai segala hajat. Nyan nafsu ka ék taatur, nyan pembantu bagi akal untuk mencapai cita-cita. Karena orang yang sanggup mengerasi keinginannya, itulah orang merdeka yang sebenarnya. Dalam udeb geutanyoe manusia kan na ureuëng merdeka, na lamiet nyang pura-pura. Nyang biet-biet ureuëng merdeka, ureuëng nyang ék koordinir nafsu. Akal koordinator, nafsu yang dikoordinatorkan. Dan karena itu, bahkan dianya itu al-malik, bahkan kon merdeka mantong ureuëng nyang ka ék geupeutalo syahwat, geupeutalo keinginan, raja. Kon merdeka, tapi sebagai raja. Dan karena demikian berkata sebahagian ureuëng zahid bagi sebahagian raja. Raja malik, raja geumarit dengan ureuëng zahid. Ureuëng zahid geumarit ngon raja. Mulki a'zam min mulkika. Kerajaan lôn, kheun ureuëng zahid, leubeh rayeuk daripada kerajaan gata. Maka geutanyong lé ureuëng zahid, geutanyong lé raja, "Kaifa? Kiban neupeugah lagée nyan?" Menjawab ianya ureuëng zahid, "Man anta abduh fahuwa abdi." Siman yang bermula gata itu lamiet nyaman, maka dia nyaman itu lamiet lôn. Said nyan, said gata lamiet lôn. Kan nyoe, man anta abdu. Siman nyang gata lamiet nyaman, maka dia nyaman itu lamiet lôn. Said gata, nyang taturi said gata, nyan lamiet kui lôn kheun. Mutahe tu. Nyan na muphom ilée, man anta abdu, siman nyang kah lamiet nyaman. Kan nyoe said? Said siman. Fahuwa abdi, maka dia nyaman itu lamiet lôn. Oh, tapeupaneuk said kah na katuri lamiet kèe. Berarti meunyoe hana tapeugah lagée nyan, yang namanya said kan menguasai di ateueh lamiet ka rayeuk that. Padahai lamiet bagi ureuëng zahid. Nyan keuh jeuet geukheun, kerajaan lôn leubeh luwah daripada kerajaan kah. Dan geumaksud lé ureuëng zahid deungon nyan kheun akan lamiet syahwat. Raja bunoe dipeulamiet oleh keinginan, karena akal jih talo meunang nafsu. Dan syahwatnya raja, jadi ia syahwat itu mengerasi baginya raja. Maka lamiet syahwat lemah ia daripada menghancurnya syahwat dan mengerasinya syahwat. Raqiqun, lamiet nyang lagée nyan han ék ilawan keinginan, budak dan tawanan dengan secara tabiat. Ipeulamin lé nafsu. Dipeulamin oleh nafsu raja. Ureuëng nyang dipeulamin oleh nafsu kheun rakek, geukheun tawanan secara tabiat. Senantiasa pada keupayahan nyang berkekalan dan hék nyang berkepanjangan. Jika tertunailah hajatnya pada satu hari, lemah dari tertunai hajat beberapa hari. Ureuëng nyang ka jeuet keu lamiet syahwat, keu lamiet keuinginan, nyan tieb uroe hék geukeureuja untuk teucapai peue nyang gobnyan keuheundaki. Hana piôh-piôh. Lam hék sabe. Peue makna bunoe? Apôh, apah. Tieb uroe trok nyang geucita-cita, nyan trok meupadum uroe hana. Kan sabe-sabe. Sedangkan ureuëng nyang ka ék geupeutalo nafsu dan syahwat ka meunang akal, nyan sabe trok cita-cita. Ipai, ya teuh that ila qada'il autar. Nyan ureuëng nyang ka talo nafsu syahwat meunang akal. Nyoe diyueb ureuëng talo akal meunang nafsu syahwat, nyan tieb uroe hék tapeureulée na siuroe trok cita-cita, jileueng trok meupadum uroe. Kemudian tidak sunyi seseorang pada tertunai hajat daripada bahaya. Trok-trok hajat gobnyan, tapi menghadang dengan bahaya dikeue, alaék, rintangan, masak, kesukaran. Yudtarru ila taqalludiha, yang berhajat seseorang kepada mengikutinya. Kadang-kadang bahaya bak rot hana glah, payah seutôt. Maka menyedikitkan syahwat itu menyedikitkan bagi asbab umum. Geutanyoe meunyoe ka ék tapeutalo keinginan, nyan berarti susah hana brat lé. Karena bunoe punca susah meunyoe meunang syahwat. Meunyoe ka ék tapeutalo, tapeuniet, nyan asbab susah geutanyoe ka niet. Dan tidak ada jalan kepada pematinya syahwat kecuali dengan riyadhah dan mujahadah. Dianya itulah maksud dengan amal inoe. Karena nyoe sufi, bukan faqih. Nyoe faqih seumayang, puasa, nyoe lawan nafsu secara global. Secara global yang dimaksud dengan amal di Imam Ghazali hinoe yang dapat menghasilkan tujuan di likot yang tergantung kepada ilmu dan amal, inoe adalah lawan nafsu. Nyang ka takok, bèk panyang that. Amal nyang maksud inoe lawan nafsu. Tagalak peuanco ban 10 macam sifeuet brok dalam até.